Pemimpin tuh yang benar. Rakyat pada kekeringan menderita, terus lu malah main ML. Lagian ini tahun berapa? Kenapa bisa ada teknologi di sini? Gua ditawarin minggu lalu sama Pokoknya kita harus membantu rakyat agar tidak ada yang menderita. Ada ide? gimana kalau kita Diam lu bego. Para prajurit kerajaan Sumenep, apa ada saran untuk mengatasi kemarau yang panjang ini? Yang mulia Ratu, saya punya usulan beberapa orang yang bisa memanggil kedatangan hujan. Ini orang-orangnya. Cuman satu doang. Ada